pali chiopsezo chokuti chuma cha maiko osiyanasiyana chikhuzidwa kwambiri kutsatira mpungwepungwe omwe ulipo pakati pa dziko la America komanso gulu la nkhondo lotchedwa NATO. Ndipo malingana ndi mpungwepungwe umene ulipo pakati pa dziko la America komanso gulu la nkhondo la NATO limene ndilopangidwa ndi mamembala a maiko osiyanasiyana a ku Europe, akukanganirana nkhani yokhudza malo omwe dziko la America pansi pa mtsogoleri wake Donald Trump, omwe iye adafotokoza kuti akuwafuna gawo limodzi la malo oyima paokha mdziko la Denmark lotchedwa Greenland. Ndipo malingana ndi maiko osiyanasiyana, maiko ngati Russia, China komanso Denmark akhala akudza dziko la America kuti silikuyenera kutenga malowo, ndipo dziko la America motsogozedwa ndi mtsogoleri wawo Donald Trump akhala akuchita challenge maiko akunena kuti dzikolo alitenga, ndipo munjira ina iliyonse achita kuthekera kulikonse kumene angakwanise kuti atenge malowo. Ndipo posachedwa pa Donald Trump adaperekanso ofa kwa mzika za mdziko la Greenland kunena kuti akhale mbali imodzi ya America, ndipo malo mwake dziko lipereka ndalama kumene ku Greenland kwa anthu, ndalama zokwana pafupifupi 174 million kwa membala aliyense wa mdziko limeneli chigawo chimenechi choyima pokha chotchedwa Greenland. Ndipo nzika zina za mbali imene ya Greenland zakhala zikukana ganizoli, ndipo zina zimavomera. Ndipo komano dziko la Denmark linanena kuti silingalole kuti gawo limeneli la Greenland lomwe ndi mbali imodzi ya dziko la Denmark kuti itengedwe ndi dziko la America. Ndipo pakhala pakuchitika zinthu zingapo, ma-threats angapo kuopsezana maka pa nkhani yokhuza kumenyana kumene dziko la China komanso Russia lidanena kuti lili kuyang'ana ndi maso a chiwomba nkhanga pa nkhani kutsatira chilichonse mwachidwi kuti dziko la America lisatengepo gawo pamenepo pa Greenland. Ndipo malo mwake iwo adafotokoza kuti ngati America ifuna kuchita zomwe ikufunazo, nawo dziko la Russia komanso China itumiza asilikali amene akathandizire kukhwimisa chitetezo kumene ku Greenland. Komanso Britain tidaiona ikufotokoza kunena kuti ikhala mbali imodzi ya dziko la America kuthandizana nayo munjira ina iliyonse kuti malo otchedwa Greenland akhale m'manja mwa dziko la America. Ndiponso monga maiko ngati North Korea akhalanso akudzudzula dziko la America. Tsopano kutsatira kwa mpungwepungwe umenewu zakhala zikuyika chiopsezo cha chuma cha maiko osiyanasiyana maka pa nkhani ya ndalama ija yotchedwa dola. So ngati njira imodzi yofuna kuchitiratu zinthu mwachangu kuopera mawa, banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ya World Bank yakweza mtengo wake wa ogulira umodzi mwa miyala ya mtengo wapatali. Ndipo mtengo wa imodzi mwa miyala ya mtengo wapataliwu yomwe dziko la Malawi linadalitsika nayo wotchedwa golide wakwera pansika wa pa dziko lonse lapansi kufika pa 175,000 US dollars pa 1 kg iliyonse ya mwalawu. Ndipo ku dziko la Malawi imeneyo ndi pafupifupi 306 miliyoni. Ndipo malingana ndi nyumba yowulutsa ndi kusindikiza nkhani ya BBC afotokoza kuti ndikoyamba kuti golide afike pa mtengo ngati umenewu. Ndipo BBC yafotokoza kuti kukwerako kwabwera pamene anthu ambiri akufuna kusunga ndalama zawo mu golide kamba kakuti sizikudziwika kuti chuma cha dziko lapansi chikhuzidwa motani ndi mpungwepungwe wapakati pa dziko la United States of America ndi bungwe la asilikali ankhondo la NATO, pamene America pansi pa mtsogoleri wa dziko lawo amene ndi Donald Trump ikufuna kutenga mbali imodzi iyoyima payokha ya dziko la Denmark yotchedwa Greenland. Ndipo banki ya reserve mdziko muno yakhala ikugula golide kwa anthu kuti idzigulisa akatsukidwa ndi kukonzedwa kuti adzipeza mitengo yabwino. Komano malingana ndi momwe tafotokozera mpungwepungwe omwe ulipo pa nkhani yofuna kutenga Greenland amenewo a America, zikuoneka kuti chuma cha maiko osiyanasiyana chili pa chiopsezo kamba ka mpungwepungwe umenewu. So munjira imodzi yofuna kusunga chuma kupyolera m'miyala ndipo mwe akweza mtengo
wa golide pogulira pa msika, kunena kuti maiko asunge chuma chawo kupyolera mu golide, ndipo onse amene amasaka golide ndi kuti pa msika akakhala akugulitsa golide wawo pa mtengo woterewo. Kuno ku Malawi tafotokoza kale ndi kuti 1 kg iliyonse ya golide ndi 306 million Malawi kwacha, pamene ngati mukugulitsa $, ndiye kuti ndi 175,000 US dollars, ndalama zochuluka ndithu pa kilogramu imodzi. Choncho ndiye kuti ngati munthu wachita mwayi kupeza makilogramu ochulukirapo, ndiye kutinso ndalama zimene ukhale nazo ndi za nkhani. Koma zonsezi tafotokoza kuti chasisadzaye ndi mpungwepungwe wapakati pa dziko la America komanso gulu la nkhondo la asilikali la NATO limene ndilopangidwa ndi mamembala a maiko osiyanasiyana akumeneku ku Europe, ndipo nkhani yake ndiyokhuza kutenga malo otchedwa Greenland, amene maiko osiyanasiyana amene ndi monga China, Russia komanso North Korea akuti akuyang'anisisa ndi chiti bwinobwino kuti dziko la America munjira ina iliyonse lisatenge malo. Pamenenso tafotokoza kuti taona dziko la Britain likuima pambali ndi dziko la America kunena kuti athandizana nawo muchilichonse kuwathandizira kuti atenge mbali imene ya Greenland. So zimenezi ndizo zifukwa zimene zayika chiopsezo chachuma cha dziko lonse lapansi maiko osiyanasiyana. Ndengati monga tafotokoza ngati modzi mwa njira zimene dziko lapansi lapedza ndi kukweza mtengo wa golide umene cholinga chake akufuna agule golide osiyanasiyana kuti maiko asunge golide popangira kuti ndalama ya dola imene ili ngati yamphamvu pa dziko lonse lapansi itakhala kuti ili pa chiopsezo chifukwa amene amayisayina amene ndi America patakhala kuti pali china chake chachitika, anthu asazasowe chinthu chobweresa pa market kuti azizapitirirabe kugulisana katundu osiyanasiyana kupangira kuti dola yasiya kugwira ntchito popeza eno wake woyisayina ayichulukira zochita. So nkhani kwa onse amene timatsaka golide ndi imeneyo, kunena kuti ndi kuti ngati timatsaka mwina ndi ulesi, ndi kuti pameneponso tikhale ndi mangolomera kuti tilimbikire kutsaka golide chifukwa 1 kg yeniyeni ndi 306 million Malawi kwacha, ndipo ngati mukufuna kugulitsa $, that is 175,000 US dollars, chimene ndi chimwemwe ndithu kwa anthu amene amasaka golide. So ngati dziko lino la Malawi monga tafotokoza kale kuti dziko linonso lidadalitsidwa ndi miyala yonga imeneyi, ndi kuti anthu amene tili malo amene ali located kumene kuli kuti mwina achite bwino pa msika ndi miyala imeneyi. So through comment section ndimene tingadziwe komanso kumva maganizo anu maka pa nkhani imeneyi ikhuza America komanso gulu la nkhondo la asilikali la NATO omwe ali pa mpungwepungwe yomwe ukupereka chiopsezo kuchuma cha dziko lapansi, zimenenso zichititsa maiko kuchita decide kusunga chuma chawo mu golide. So timve maganizo anu kuti mukutipo bwanji pa nkhani imeneyi, pamene dziko la America tikuliona pena likuchita zinthu zake ngati lodzungulira mutu, kama kunena kuti zinthu likumangochita declare posayang'anira komanso kuona za momwe ena akuganizira pa nkhaniyo, komano iwo kumangochita dictate kuti chinthucho achichita. So maiko osiyanasiyana akudandaula kwambiri dziko limeneli la America ponena kuti ndi dziko limene likuonesa kuzikonda. Kumbukirani kunena kuti lidazichosanso okha mu maorganization ochuluka amene iwo lakhala likutengamo gawo ndi cholinga chofuna kubweretsa gapo yayikulu, chifukwa choti iwo lakhala dziko limene limathandizira kwambiri mu organizations osiyanasiyana. So pofuna kubweretsa gapo kuti amvetse mbebe maiko ndi kuwazindikiritsa kuti America ndi dziko lomwe limathandizira kwambiri pa dziko lonse lapansi, adachita motero, komano maiko akhala akudandaula chifukwa cha zimenezi. So through comment section monga nagamba kale ni momwe tingadziwire komanso kumva maganizo ainu pa nkhani imeneyi. Andi mu video ya mutsiku la lero mudali ndine wanu nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithe kukupatsirani ena momwe video zimene tikukonzerani pano pa Yavuta YouTube channel. Bye.